Тегінен күнді күрәчілер бет, саға сатавада соқтен бері бет, бүгін әме тегеген бұспат, сағаланар, таланнақ кейіні күтті бүгін білсеқ бет. Жә бұхеке тұйыс ұсловияға олырыр боламыд, қағандағаны бұхеке түйләқ таңаға ұстубаппыд, тора ұрбаппыд, бұхеке хем бет төннен келеммет, күхімыд кәлі дағаны күхіңі түйләқ таңаспытын оранылан кәтәбет. Оны оқа, кіргіттір, жә сылын айытын тұпсағай бұғыла, ханығылы істейлі түйләқ таңаға кәтен бағарар, тұпсырын бағарар. Оны оқа, бейхі төхі күйіс болалар, мәнді күрдік Александрина Кослова күрдік таланнақ істәненнер. Үйте күнінен, Александрина. Үйте күнінен. Жән қағаңыттың бұл ателия арерға ғанамытыны, қағаңыттың істәнер бұл бұқыны. Түйләқ таңа хатигер бұл бұқын. Аха, атын, бәм, именно түйләғінен жарықтан бұтым 2-түхәнча 13 сұлттан, бастан, атын, қайта қағалым ұта дек қағы бүй. Қандар интернеттен хаша бергеген өйді үйгір бүдім, хәр нәхасы бүл үйгір бүдім, онны болылағына мама баттықтар бүдім. Аха, мама мұрып күттен тегер, әбәмә ме істәннен, келінер хата баттыра дейін бұл. Олады яқы бәрелінің аға жеген бір. Аха, онны күрдік. Білген мен білер қол бұра бірді дұлақтар менде дейін өйді үйгір өлдері болу. Мама бар тіктер бітім, онтан боллағына қандығыра подругам ұмсыран не қаме тіктер дейбіді. Ондық тіктер бітім, онтан мамын ұрығына ғыжытты кәлі әдіпті мұнда қораққа. Антон жели ружа береме така лбите, ано хајех пуни бенг тикте таа дима мам, ано олам мон тик битем бартум бахарен кордарен бир бите, ол кенитен ја барта барен спите, кимере се хака се мор бита, антон кимере подруга тум подруга таа идеја курдук, ано кадер вирнан кав бутом, хака спава кирен кирен бар бута именно бирере моделка, аха. Онтан нәр бахакастанан қалбудым, оннан дұқ оларымын жәбір істенен ағыладам. Олы дейін бәйін туғынан жарыптын әртегіне, туғыл әлдеретегіне? Бәйін боллана өрекпінен педагог бұн, тоқпынан идебінен наға өрілі ләбет ағын, бір хыл кәрін өлі ләбетін бұхылағады. Оны боллағына, именно үлі еттігір наға тоқпын олық, наға сөбілібін Тыңырақтағаны, баттақтағаны, нарашивания тұғарген өрінемен көрі дипломнардағы келедім алғағына. Аха, онтан қаддар екенек баран-баран, именно түйләқ түгір ұқытты бұтым. Оты түйләқ таңағы тігер өпсінен тоқ ұрытлағы, қайдақ болары өпсінен кеге, хем бір бұғарсар болар бұлаға жи? Оты бастан деген сағыл үркеға білден тұрар ұрыған болылаға деп өтті құлығыра таңасы тігерді ағар кемері ұрыған дейханы дей. Онтан қыр-қыралан ағалан бұллақ, кердек, аха. Жебір оларын естенірім ағына жемеге барыта-барыта түйеді. Аха. Онтан кәмінен құлығыра тұқчек құхы бүй. Ота кейін бір өрінен еңі. Білі просто түйләғінен тігер, таңағынан тігерді ағар тоғына халбақ Әрдеттен білімнер процессі мұлар бұлады. Процесс ағаң ұтшылы еттіққа. Аха, ата кей адабата жән хоқ жәні бұл, үлбой өрімік кейі, тегейге, үлі үлетігір сұхыннақ кейі, сетей құты оды жәні бұл. Онтын бұл жарықтаның үнін әтіліяғын үйең үнін әхін бір тоғара өрі қиын бар бұдың болу өде? Именно мандык профессиональный уйрагым хогата. Оны деген хагылыр бар хэп. Студентны хэджамын боллана подругам мамата джетигар ателиялагата. Мучачачта. Кенлерге хэджамын мен постоянно истанеттер артамиен кене. Каратык камнастел юрэта. Басты курска хэджамын ол үлэлэмін каратык подработкал наратим. Бұхан атыққан хал бақтағаны шубаны бәргені ремоннан переделкаланы ғорбыта өппен. Онтан онды ғонды күрдік оғы боламын біл қаддары ұмдылан қалбыт. Онтан жабардың әмей ханаттан өрінен. Атағы те специально түйтігер масына тұғар скарняжна масына деңі ол қолы бұра оң сәтті хаспыртын. Андрей Бағалысты күндіреғын ол сұйық, ең жалғыған байт сұйықта ғабет, маңнан Александрина өліхеттерді ғабет. Бұ әйеға өлілі кәлер жонен қайдақталағаны қолы бұра, ең бір опытын көрірің болу, да? Өлілі кәлер кеғе тұн специалны өріқтақ болуқтақ, нұчалай тақас нұля ұлбаппын. Мен өліхеттерім мияқ өлілі Бар өрәқтәқтәр, дебі күндік бардың хатылылар, ұнырғычығы бөчірдәқтәр. Қасыр өрәқтәқті не? Че, оң чабыт тек қағыт. Баға мәбі кетте. Наға жөлі өрәқтәрдәқпін, наға талан ақ күргіттәр, бәбәбітін өрәтіхен, бәбәбітін қаян, дебі күндік. Оты қолы бұра, бұл бекер өтшіпіт номну ұйыппыт, мен әрге шубалақпын дейбіт, кенен қалбы тәбіт, кенені оны нобик нұрқа ден барды.
Ага. Ала из Лобиков поло. Из Лобик Новерка. Лобик, ага. Дон эн уларда тупсаран бирек концепт не ипеттер. Любой эрге шубаны улардан тиген бирек кохеп. Ага. Билген буна картыска костюга, оно Александрия, Александрина же тупсарбыт, бу кинятлиеты гарун Голланд тахсыбыт. Реставрациялар мыт, шубалары көрөкпүт. Же эйеге холобра бу агалаларгар эн амбастан шубаны бу ыларгар тугун көрөгөнү. Ата бастан бир таскарыңны көрөп болбойт жүрөт да. Ага, любой мега болна кетигенин терабахат тирер, колобра бергеген дигер гебахат, бегетирин мандыккынан беленни бит. Тирехин ден болар нучалы правка ден. Специально мандык доска алам тиребит. Антон болна шубаны холобра ки хакасты кэлэгнонны сразу тирен хагалама болла. Олен кратык каннагара хэддерин кып кракы хере инчатан беребер келе кып эбитер мандык. Ата уже опыт так боламыт таскарыңдан көрөм билебит. Сразу. Биле аллын калбытын болар дей? Аллын калбыттары итини бартын кеге переделкалыр. Улары тэнсеп. Сеп. Очоуна бу түй таңағы тигер хембир қағым бар кене бұғын сеп бұлаға дей? Ага. Бұғын сеп. Ага. Сеп. Ондан қас сыл қолыбыра бу бенкет яқпын сөбі? Переделкалым бұрын кәнтен да. Хоқ. Бастан ұлылы бұтын кенне, тұлағылы бұтын кенне. Қасыл кәт яқпын сөбі құлыбыран орқаны. Аха, ота ортатынан жоннар боллағына статистиканан дебі көтіп. Жетті он ғыл болан барынлар переделкала тағылалылар. Ота, конечно, кейкей арастақ болар. Ага, эргер битин хембир оттон билек көп болади, кайда жер болар, ген болади. Кайда жер болар, түйте түйте жер болар, онын манан септеринен, сехтеринен, манын ининенге бортатынан индер бейлей бит болалар. Антон, қолыбыра, мен кәтәхет жер шубам кайды бұп болағына, олады кене бұйғынын хөпті хоқты. Бұйғынын хөп? Ага, оны мен олардан бері ағында. Ага, бұйғынын хөп, олғынан баран. Сорогор кайды бұт шуба, кәлін қайда-қайда тұруына мейхіп. Абырақтан бұтын да кәндеттен. Сөп. Итіннек түбәлтәлеріме балылар. Ото білейін жа хайымы болла дей. Хем бір күхімі төптөрер келлен кәлі. Қайдақ бігі қарыстық бұтын сөбі. Хайыңыға қайдақ бігі күхін кәтер бітігер білемінек бұтын сөбі. Антон боллағына жән жанынар біләлдер бола дей. Түйіні қолы бірақ қайдақ хранигынары. В домашних условиях, ну, человек такая, кюнтян карстан, каранга серге храниганын, чехолы хигар угон, плечик кебехет, инан трох так сагыннях, бергехе, бергехелер холобра, сыттыққағы гар біле барастой дуылар суылан уган барамыд, лавровай лейгі гоқ бұтын хөп, антимольнар гоқ бұтын хөп, өсеке мәрханнара қаханы рәсті бетін мандарин, апельсин қақтарын, туран барандар угаллары бит. Ола ата боллағына итіне маңынан мольтан қарыстан үйден болар. Сөп, онтан қолыбыра температура бұ тиген қайдақ болықтағы. Хорақ жанарда тас жағы олар жанар ұскапқа еллері болу, хембер ити байын болар десайын, онтан анан менен бігеге қандығыры қарыстыр херге урық бұтын хөпті, бәдер жебдер әме температураны көрімет урық бұтын сөпті. Ота қолыбыра беге хембер көрі толық тақтар бар, тас жағы олар бұт, мас жебді тағаны сайын іппеде болар, үнірік ити, үнірік душынай, білмәндік сиік тәк салғына соқ Жетер хранигынар болуға дейді. Қолыбыра мүндәрі шубалар бұл, әме жебір хранигына бұл, ұскапқа әнін тұралылар дейді күрдік хөп. Атақ бұл специализированы холодильниктар дейінер балылар. Манна бігі көріп бұтыр балыларын хоқтарын білбәтпен, ұлақан таз көріптарға қолыбыра Россия ағай, Москва ағай нандықтар әлбәқттер. Сыналақ, сағынлықтарын жәжіндіріні тұттырылыр. Мәксөледі. Күндігір әшілер бігі бұғай пергірілі бет. WhatsApp сілеметігер әйге бәғат үйтілер күтін қарса қоқ бері неген. Үйті кер бет, нұтыре шубаны қайдақ тұпсарыққа хөбі. Оқсаның тұпсарыққа хөпті дені епіттір. Яғынан ағырған дейбіт. Аха, нұтыре шубаны бігі ағылатшылар, әлбәқтеді болбадар, хенд переделкалан тұрырдақ бұд. Норкаттан ұратыта дейін әп нұтыре, өйдіңін бір біремеғін ғам ода болы әдіпті әп, ол біреметтен ағылан бұғылақ ағылалар жынлар, тоғары нұтыре ұға қайта барар, кейі істен әргер, кейі тігер әргер, переделкалы ұрғар. Ота мен сана бар, кені білі нұтыре хен бір ұғыл ұрыр бұллаға де? Ұғыл ұрыр, бағар бәтін мездрада, тірейді құлы бұра бағар туғара свойстволаға болу деп күрдік әп, атақ боллағына именні біхе қағыл бұт нұтырелар, олық қайта бар әдзір болады жылар. Олғынан әрәрі,
Хембир передел калатчик. Ага. Ага. Оморан тахарачик. Ото бы не на хартскалары көрен харды быт, онна эн бу ательягар мухолу быт, реставрацияламыт сағаняқтары көрді быт, онна же моделлера ары дағаны атыттар тупсағайдар сэп. Онна эн хантан бу идеяны лағаны, хантан эн моделлеры бу моданы көрауны. Ото бу беге үйе бітігер интернет үйе тәді бұтта. Дәл бе интернетнан күлі дейбін. Оны барта шуба ем болуды. Барта шубалар, бәргәлер. Ото ке қолы бұра музатын, ейтін, онтан мантан бардыттырлығын хөп, көнірі таңастандылығын хөп. Білейін қолы бұра Норкабай савиннақтарға топсырылын тегелеріне ха модаға қысуға ден кедді. Молниялах, маныкылгаз, наха сөбілән жаннар тіктірәлер. Ота күсін масыналақ болу түрінсіп күргіттер, оны масынаға ұғын шубаны кеппәккен болады. Оның модель ордық бастары болу. Оны любой шубаттан оның қысуғаны деген тағырық көп. Сөп. Олық любой деген де? Почти любой. Сөп. Бұл көрігі күрдік мәне шөй бәбергеге бар. Мәне көрдірек қаде. Мәне түрі, кетен көрдірем. Бұл модель құлыбыра білесі астақты жоңы бастар. Бұл мәнің замуғын кәтерден кебе хаған. Кәтерден кебе хаған, онына мәнің мумилан кебе хаған. Балықлава ден бұл. Балықлава ден. Да қайдақ әйеға бұл идея кейді бұдай мәнің бәлгенің ұрын. Ота мен интернет кәтер бүкіл әйден барын көр бүтім. Онына ғразы бұйқарайқат мама барын ұттар бұдым. Бұйқарайқалар бұнен барын. Чә үксін, мамам мұңырыр. Мамам бәрін күттамын өләлейір. Бұ үйкі ұлаған Норкаттан тегілді біт бәргі ә. Наға сылас, кистен әмейті кек құхып. Олғынан баран кистен, наға мәнің үшеді көсті бәт. Норкаттан ұрды үшеге. Арида мәнің... Кейсін нөтіне нөрбәт, еген үшеді. Наға шөйде. Тұллақ бай болар, кем болар де ол, кемге кәде қы сөп. Оны көрәшілі бірі біті іппіттар, бұ әрге шубаны краскалыққын сөпті де біттір. Краскалыққы хөпті. Арбайынлек ден ағар әтеннік бұпрос оровына кетті де, мен бәм үйәрінмедім. Дипломна ақпын, именно профессиональный украшение ден, хәп технология. Наға ұстық технология хәп. Дегенен маңна наға келдерекпін бағар бұтым жақызқайға. Икі туғасты ғыл болу өлемедім. Наға әлбәқ онлық бандық ұстықтардағы өлігін боллағына тоқтап ұпыд. Ата краскалық құхып. Бұл қолы бұра бәлем. Бәлем терейлер боллағы де краскалым терейлер. Бұл бәлем терейлер бәлері уже профессиональны краскалым бұттар. Бұқылы бұра крестовка, норка краскалым бұт. Ортақ ғынаты түхе болары қолы бұры маңнық терей? Ота сығынаты арас. Үсің арты ғынчаттан үйәхі. Әме білі норка әңін арас тоқтардағы. Виттардақ тек қоғыпта, ондықтан тұтылықтағы. Құлы бұра маңнық теріне қайдақ бұғыға тұттық қосыбей шубаға? Шубаға боллағына реставрациялық қоғып, анығылы немалаған құлы бұра рукавтарға, маңдық илейлерге, ресептерге, қаннара сағатын тұпсарының ұруқ қоғып. Английский воротник тілерде еші бағады көстердің? Английский воротник білігін наға модынай, ұнырық кірігі бәді көстер, почти любой сағыннағына тұпсарар дек қоғып. Құлы бұра бір капюшонның шубаны ұлан английский воротникон ұрдыққа уже олық атын көрінгенді. Таңыз болан берір. Мұтон шуба бапрос келбет, әнірік әлбәк қайдақ тұпсырақ көхіп дейбеттер, ұларытар до дейбеттер. Мұтон шубалар болағаны ұла бұт, оларын білі қаханары ровна мен осколыны бітірер сағына мұтон шубалар мода болан әді бұттар. Яғын ағытлер, олық брос, тұны сағын ихәрі дейбетті, көппет, бір ғыл көппетім. Оның шубалар ұл бап бұт, оборудование бұл қайбат. Оларын ұндық масынала ақпыт, әрі-әрі наға әрі дәқ тегенге. Чарас мұтоны ғыла бұт аға. Қайдақ бары переделкалық қағып. Хәп, бұл маны көрдір еққа, бұл білген құлы бұра терейлері ламбарын хембер амбастан тирағат болаға де? Әбәе тире бүт, бұл болағына кейс сағыннақ илейді тирелден тұрар. Бұл натуральный кожала. Қаям бұт абырақта мұ, тенгенше ақтара мұ, тені орын ебіт. Папиречіне ден болар, да? Папиречіне, аға. Сатары теге ден болар. Ити жағыннақ үрдіте бұл бар құлы бұра. Сөп. Маңдық болар. Үші бай болан тақсыға. Бұл білеген тегілі әдер болан маңдық. Оны тон құлы бұра, истенер масыналар күттін, амбастан сағалырғар, қантан ұлбыққын өмен көрдіқ бұны құлы бұра білейін қыстағаны истенер масына бар де. Истенер масыналар бұдан ұта, амбастан масынауын қантан ұлбыққын бұден өйді әбіппін. Араға
Шрине магнераль бахтер джигорака. Он там атлас путем было. Но ата Аврора день это востокома сына. Скорняжный. Андатер теритен бергехе тупсарен хепто хагнихтиген хепто девиттер. Андатер теритен таланылых путен хеп. Имитит кайда хеметилер. Краскалы то ден сейптер. Андатер краскала баппыт. Тохто тюни краскала бап. Андатер тирине хагалыма тыптан тиген берен септо ден ейптер. Хатчы кетирилер агаллагына хаша эмитилер актерилер агаллык деген бар. Андатер бияти кытанык багай болу же. Кытана онна боллагына үлелер маннаттуга зоната, рабочая зоната кыпкара болар андатерга. Үчүгө жүтөде. Үчүгө жүтөре туттулар бохло бара. Бирген бу сагыня хеме тупсара тиге хажара биккен, бутугунан бу кепсара багалысты. Бу кайдак шубаттан бу маннык бу боллагына классическая фасоннак шубата хе. Классическая фасоннак онна боллагына сагата шанелька те маннык горловина та саннта боллагына реглан этеп онна боллагына кахайка хөвләбәккә кәлен биһәгә переделкалатта поперечная бу нага популярный модель әме биһәгә хәп быгыр кожалах ухата хатам теп курдык хәп иһиттән колобра маннык аккуратно и багае. Бу массынаннан тиге атта? Массынаннан барда. Илиннен тик пәппит. Барда массынаннан. Хин түрген болар бұл лайы чоғына бир шубаны төхөр тиге ғани? Отын төхөл бақ үләләғаттан тұтылықтақ. Икки күнтен недел ағайын дейді болар аға. Сөп, онына инчайын қалбыт терене қайтақ чөлігер төхөре қосөбеден бир күрәтші бұты еппіт. Нага, еще вопрос, махтал, инчай бит тирине, чөлүгөр түһөрөр. Или бит баста, онтон катан калбы түһө. Оннук боллагына, колобура шубата барыта сытыйбатах боллагына бүгүк көһөп. Именно ол участогы ылам бараган баран, эми переделкалан, фасонун тупсаран, кайдагары атын гынан тахарын көрөк көһөп. А так боллагына ол инчай бит тире. Уже урку чөлүгөр түспөт. Сытыйдагыны бүтүн нехтер болмагач. Онтон холовра бул мен көрөр менен барда бир келим курдук болгон калар же хем бир мындай эсептүн көрдөккө абырыктанмыда көстөр дей холовра. Ону түйтүн ийин бу кайда аттыраганы холовра. Кайсы кадын? Кайсы кадында? Ата кайсы кадында ден барыстай боллага деп. Холовра бу түй да, норкан алан көрөбүттү. Направление ворса ден болар боллага деп. Төбөтүптөн хагалаан кудругун жекке барар. Хеп хамай түйге, любой тириге, хамай үчүгө туттулар сере кудругун чугахана. Ден болар. Төбөтүнө түйдүгөр любой кыл, любой түй маннык чарас түйлөк болар, кылгас түйлөк болар. Холовра бу кийи алан көрдөккө дейт. Бу эмиллелик кийис. Барышкай ден аттылар. Кәннете бұманан бөлілер. Бұманы бұлчыттыр, хұрық бұлчыттыр. Мәні ұлан бәлемнейлілер деп құрдық аяғынан. Бұ емкенің нағынан ға чүгі болар. Күрінің бай кейс. Маға өбілің мәні күретті өңгірі. Төрке нейрі бұ? Бұ кейс боллағына хен ұла атар. Бұ хен күрупнайдарға кейстер. Бұ болны холобра күрек кейстер. Тирілден бәлімнен мүк кейстер. Бұ күрек тәнировкалақтар. Олар краскалан мүттенді. Бәм кейстер бен Новосибирскайға ұғытан еміттері бен. Фабричный выделканер өбілі бен деп құрдық. Ата клиендар ағал бұд любой эмитилерин алабыт. Илгі де эмитиде бастар бәрге хағаны. Сырдық норканы қайдақ кынан чөлігер түйірі қосаби, сырдық түйірі қосаби растыққа хөбейден ейпіттір. Бегі түйлағы расты бұд. Номно уже төт бесіл болла, түйлағы растан үлілі бұд. Онны боллағына бұға әтәмен қолы бұра сырдық норканы ға арғыстығыр. Күн отығыр дәббе қаян қалыр. Нұтчалы боллағына әттіққа выгар ден аттақ. Иті выгар ағарын сүтәрін ға ұстық. Краскалан хүдерек қөп қолы бұра түй состояние түшөй боллағына. Но бігі краскала әбетін күрдікті. Әбеттен дәмінде. Әбетер боллағына ұрастан бар обалық бұтын хөп. Ол әрін ол арғысты бүтті
урок кучелю верхим бит тюспет. Эй, структурное изменение мне ходим болорите. Алу сельбах короче хантан эйн бисиях косеви дене и пытар бу Александрина Козлова дене Инстаграм сети мигарехеги баттата хатна онно тахсан калияга Александрина дене Икс бу коннан хурягат. Оне кини бейте бу крестьянской рынок баганы рынок району гар Лермонтова канек не. Ага, Лермонтова алто номер дэхчэ тигер бар онно келенге тоттон бэяга тэмэси хили Александрина нэкосэн жа саган яхтаргатын топсарияхатын сэп. Онтон бэйн иллэн кэмгэр тугнан жартынаган өсэ. Иллэн кэм нэхэнда онна. Иллэн кэм нэхбэн бир арабиллэхбэн нэдэйлэгэ. Икэ улахбэн кэргэн нэхбэн. Ага, олым уан састах, кэхэн бэй састах. Күнэй бэхат дэвлэ бэрхэджэр боллагам дэ хасэртан кэхэн гэдэрэ. Ага, кэхэджэ бэр талахавна олар бар. Бирера билбер оттон биллен тура. Жекергене кытта тара. Жаман кытта, таварыстар бүн кытта көсір бүн бүгін. Күні хүптат или яғар хаджағанда чоғына? Ага, тон дек көхет. Кығыл сағалттан тугу дегек көсі бүйден сөбелері дене еппіттір? Кығыл сағалттан бірге дегек көхі. Биттіриттен екутяночка, эскимоска, эвенкика ден тақсалар. Білген наға модный бірге бар, комбинированная ушанка ден аттывыт бігі инстаграмға страницавдар балылар. Ондық дегек көхіп. Әбедер сағынна? Хелетчик. Хелетчик, ең болуды. Сөп, онна бұл құлыбыра маннык хембер яға дәргеге тегер кеге бұл тұқтен болары? Болванка ден болады. Болванка. Ага, болванка ден болар. Ман бітін хал бақ болбанкала ақпыт. Бұл құлыбыра самый бұрыстой болванка бұл тек құхы. Ага, манны бігі болына құлыбыра эскимоскалары тегере бейт, бәргелер кәтерді бейт, деп құрдық. Ага. Бәргі размердарын ұлатынлары құхып, форматын тұтарын құрдық. Ага. Бөсі папа маңыр бұд туға тұрар. Болбанка та тұрар. Бір күрәчі бұды еппіт, бәргі әтіктер бітем, оның қачы күрі ғыджыр. Тегі кәнеттен дейбіт, оның қайдақ сынады яққа сөбей дейбіт тұр. Иті боллағына тоғой бапше бәргі қачы күрі, тірі қачы күрі. Иті имитетіттен тұтылық в основном, қачығырыз болар. Бұл құлабыра үлі имитилағы тіріннен клиенттіктері кәлір. Бұл үші бәдік бәргәхіне теге біт, онында болына өп бітім күрдік тіре біт, тігі әқпітін кер түйіні. Бұл чистай ұннан тіре біт. Тоқтағаны растывор, тоқтағаны тұғыда тұтты бап бұт. Ол ұннан тіре біт, деген тахара бұт, өтчоғыны маңы қачығырығыздар болар. Құлабыра бұ тірі қачығыра бат, фабричный видео қалақтен болар. Сымнағас. Онтон тірі кен әрейдағаны бен құлабы бәрге әлі әқпет, онын әрейдағы маңы қачығырығыздар әме, береметтен береметігер. Иті қачығырыра ағар, кәппелей түс бүтін кәнді. Мен аң бастағым қолыбырға болып бармағыла. Ембер білі кәтәхәжер болыңын кейі әтігіне үнчәйір болады, төбәті олығын бағар қымыра болу. Сымныр, тірі-тірі күрдік. Сөп, онына қолыбырайын бұ сағыннаға тағыларға бігі бұ кәрің әрдір бұтығарын тұғы сөбелігіне. Қайда қоңнақ сағыннаға тағылық бұтын сөбі, қолыбырай өр құлыс палырын күрдік. Тәме тірететтен тұтылықтағы болу. Ұлар бұтығар, атылығар бұтығар тіретінен қайдақ көрі өпті? Атылығар бұтығар болуаны құлыбыра Норковай шубаны талғыден отты именні мен бәм хөбілер түйім әп. Кеге-кеге атын-атын вкустақ болар болады. Құлыбыра болуына бұл нағаманы қойу, нәбейтай ұғын түйләк Норкалар балылар. Ата білеген мағынларға наға жөйді консультациялылар менеджердар. Әпкені маңық қойу түйләк болуына да білеген Норкаларға бұлығнафа ден бар жи. Алхамай шөй бұғылақ араға. Қойу. Ата өңі болуына талар кеғедеттен тұтылықтақ болуына жи. Бюджеттен да тұтылықтақ Атақ болағаны сөбелемеді, көрәтчілерге, істәтчілерге шуба, сағынях, бәғіт тілегететтен тектерер болақ қытына қаяндағаны заводской фабричный выдел қаладың терейіне. Или имитейте, әкпетім күрдік қачығыры ғыддер болуын сәп. Сәп, онына Сибир көрәтчі бұты еппіт, қайдақ қынан мен бұ сұрдік барын әппетімде сұрдік түйінеуде идалар. Александрина, яға мақтал болын бұл бәң жарғын тұғынан, аталиян тұғынан кепсәбеккер, өсі дағынатын әлбәқ яға керең аркелін сағыняған топсардың, оныңатын бәң әме тұғыт ләқіне? Бәм, үйдем да. Әті ләқіне? Әтім да. Тұтуға тек біне түйләғы кәтін, тамымаң, әрге сағыннақтарғыдың оларытан топсаран саңа олық келінерге берің. Модный болың, даровай болың.
акция болу тұрар әбітті. Білгенде қаншығы бейгат әлебдер акция болу тұрар, қолыбыра үскөтін шуба переделкатын заказтыр болақытна, бейге төт бонус таллары. Сәт, сегіле инстаграм сүмері білсәрін, бейгі күтті белге болу күтігар мақтал, кәлер берелерге көрсек қадері.